የኮሮና ቫይረስ ለመላው ዓለም አስጨናቂ፣ ሊከላከሉት የማይችል አደገኛ ወረርሽኝ ከሆነ ሰንበትበት ብሏል። በዓለም ላይ ከ600 ሺህ በላይ ሰዎች በዚህ ቫይረስ መጠቃታቸው ተረጋግጧል። Banka banka manna matarte guttani minjan kilo banka banka tenne gofo gargadate samunu aishino anga aishino niki angani kisuke abonna sano aishino niki angani kisuke abonna sano olu widoonni taraabe shombo abbannu dano sauta dallaa gute dagyoota araaramike shakilekki kennina digatisaa holoosinke kaaliqaayya hundootinke ate buxanee diininke kaaliqaayya hundootinke ate buxanee diininke araaraminke magano araaraminke magano aninke gatote baro kaaliqa gadisinke amoo Araaraminke Magano, araaraminke Magano, faninke gatote faro, Kaaliqa gatisinke amo. Araaro araarami, araaro araarami, araaro araarami, araaro araarami, araaraminke Magano, araaraminke Magano, faninke gatote faro, Kaaliqa gatisinke amo. Araaraminke Magano, araaraminke Magano, faninke gatote faro, Kaaliqa gatisinke amo. Tenne koronu fayyanni araaraminke Magano, alame baala qarrantu Kaaliqa gatisinke amo. Xagichu dino yineenna araaraminke Magano, yaaddote gottukki galtu Kaaliqa gatisinke amo. Koronu dhibbi dayinkunni araaraminke Magano, manna baala dammassino Kaaliqa gatisinke amo. Dureette gobbubba nafa araaraminke Magano, huucciraano beassino Kaaliqa gatisinke amo. Gashshaano nafa waajjikki araaraminke Magano, gawajjino gaggassino Kaaliqa gatisinke amo. Maganu hanqi dayinona araaraminke Magano, ayideya hanni massino Kaaliqa gatisinke amo. Egennaamu seejjitanna araaraminke Magano, seejjo hanni balalsino Kaaliqa gatisinke amo. Kaameeluyi ha'nanni woyite araaraminke Magano, fanfe fanfe ofollino Kaaliqa gatisinke amo. Kaameeluyi ha'nanni woyite araaraminke Magano, fanfe fanfe ofollino Kaaliqa gatisinke amo. Keere xururranni woyite hanqafamaa qorophino angate cu'mama hatto gimbe fafowa ho'lino sauta gatisoottonke gatisinke dageyo yanna konne alamete diina ramaxo koronu fayya sayota dalla agurte daggeyota araaraminke shaqillikki kinnina digatisa holoosin lawisse kalaqoottonke ate xintaati weeninke araaraminke Magano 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 araaraminke Magano faninke gatote faro Kaaliqa gatisinke amo. Araaraminke Magano, araaraminke Magano, faninke fayya heemaro Kaaliqa gatisinke amo Koronu fayya heemaro Kaaliqa gatisinke amo. Koronu vayirese iillishshanni afantanno handaara hala'lado mitiimma huwatate widoonni jawa foonqe dagate giddo hee'rano hoogguro deamate ikkito kayinni jawa waaga baatisiissanni noota addi addi baycho la'nanni ikkitooti. Alba koronu vayirese Koviid tonaa honse taraawo gobbankerano ikko qoqqowinkera kalaqantu yannara daga vayirese gargadhate assitinno millimmo jawaatate yaa dandiinanni. Xa kayinni vayiresete amadamanno manni kiiro yanna yannate lexxitanni daggurono daga alba leellishshinno qoropho lashshi assate ikkito hala'litanni daggino. Gobboomu deerrinni tenne vayirese taraawo ittisate wiinamu lallawa fushshine loonsanni afammanniha ikkanna fulino lallawa wo'munni wo'ma loosu aana hosiisate ragaanni leeltanno foonqe vayiresete taraawo hala'la hoola didandiitino. Sidaami qoqqowi deerrinnino konne lallawa wo'munni wo'ma loosu aana hosiisa hoogate qarrinni vayiresete amadamanno manni kiiro yanna yannate lexxitanni daase kullanni. Mite mite qarqarto konne lallawa loosu aana hosiisate loossanni noori afantannoha ikkanna Bursi woradi kayinni wolootta woraddarano lawishsha ikkanno garinni vayirese taraawo ittisate woy gargarate daga fulinno lallawa ayirrisse millissanno looso loosate aana afamanno. Qoropha giwino manni aana higgete rosicho woy qorichunni dagate rosiisate loosi giddoraati e'ne hee'noommohu. Koyeno assineemmo woyte mannu yinoonnire deerru deerrunkuyi kulloyere agadha hogatey, maaske sanotenna afooho usudha hogatey, shaetenna bunu mine xerri yee yinoonni gari koye wiinamu yanna lallawi kiiro sase lame kumenna tonaa lamete worroonnirichi hiittee baserano mannu shoolu aleenni ikke leellaakki gedeeti. Ofollaawano, millisaawano, loosaawano, gambooshshu heeraawano xeertinyesi hattee likke qorophe ofollaawo gedeeti danaggangoyihu. Konne sae leellawo manna qorowisiisate woradinke gede keerunna ga'labbote borro mini ledo, poolisete borro mini ledo, daddalunna latishshu biiro ledo, fayyimmate borro mininna higgete allaalshi halamatey gargarooshshu looso loonseenna daa gibbeyo soorro aana hala'lado dagate rosichu aamamawo doogga higgete qorichinshotataati hananfoommohu. Sanote tuananna afuunniha wodha hasiissaata. Dikko dikkiraano ikko hara mannu gamba yino basera ikko umosi masirabeetaho loosaasinchino sekiterra baalanterano hattee likkenni wodhanni millisawa baala wodha haraho gede hedo cu'mishate loosooti hala'ladunni loonsoommohuna. Puulete mine lainohunni, karambullu mine lainohunni, jootonete mine lainohunni, xajjete minenna haraqete mine hattono caatete mine lainohunni kuriuu mannu kofamanna duunamo akkawaawe hageeshshi minna xawisummota cufate loosooti loonsoommo. Ko looso loonsaa dange hee'neennanni gataawarichi no. Worroyita wodho tayisa leeltawo. Wiinamu lallawi wodho tayisa leeltawo. Tenne ledo amadisiinse qaafo adhate widiraati hingoommo. Lawishshaho umo assineentinni motore lamu goommita lainohunni woradinke deerrinni motore lamu goommiti millissaakki gedeeti assinoommo. Manna hogowateno sae milli yaa dihasiissaasi, hogowano dihasiissaasi, uurra hasiissaasi. Mannu hee'rirooti dadda'la dandaahu, hasi'rino hajosi hara higa dandaannohu hee'rirooti. Lubbo sainorichi dino, uurrisa hasiissanno yine insarano hedo cu'mishiinshoommonte gede uurrinsoommo. Uurrinsoommoha wodho tayisse fatalakkentinni fulte leeltannori aana qaafo adhinoommo. Lawishshaho xa ille'ne la'inanni hee'noonni motore tenne wodho tayisseenna amande higgete hunda hosiinsoommote. Tonne motore. Tenne tonne motore giddono mangistete motore no ledo no. Mangiste mangistete loosira uyinoonnihu gobbaanni Manna layinki assite hogobbe leellatennino mangistete motoreno amadante qorichishantanno gede assinoommo. Fayyimmate ogeeyyenna mangiste addi addi doogganni vayiresete bunshenna gargarooshshu aana daga illacha tugge qorophitanno gede huwanyoote kalaqqanni noohano ikkiro daga gawajjo affe heedhenni deamate ikkito leellishshanni afantanno. Woradu taraawo ittisate fulinnoha wiinamu lallawi wodho sa'e leeltanno qansooti aana wole qooxeessubbara lawishsha ikkanno garinni qaafo adhate harinsho hanafinno. Woradu yoo minino konne lallawa sa'e leeltinno 13 manni aana woxu qoricha sayisinno. Wiinamu lallawi kiiro sase hizbaare lame kumenna tonaa lame maarote diro quwa lee mittete la'nanni woyte tini higgete gufo qorichishshannohu lamu daninniiti, doorshunniiti yaate. Mittu woxeho, mittu usuraho. Kassasamaano wiinamu lallawi kiiro sase hizbaare lame kumenna tonaa lamenna konne lallawa jeefisate fultino wodho shoole xibbenna layina lee hizbaare lame kume tonaa lame quwa sase shiimiidi quwa lemoote nooha sa''atenni loossino kiirotenni shoolunna hakkunni aleenni higge karambullu mine duunante karambulla godo'late jaddora annu annunku mereerimu deerrira 2,000 birra qorichishantanno gede gumulloyi. Kassamaanchu wiinamu yanna lallawi kiiro sase hizbaare lame kume tonaa lame maarote dironna konne lallawa jeefisate fultino wodho shoole xibbenna layina lee hizbaare lame kume tonaa lame quwa sase shiimaadi quwa lee sa''atenni loossino shoole manna mitte motorenni hogowate jaddora deerra mereerimaho 2,000 birra qorichishamanno gede gumulloyi. Ani agadhummoro maate'ya gattawo, maate'ya gatturo wolu maate'ya ledo heeraa manni gatawo. Kayi ani amadammoro wolu hatto ikka maate'ya amadantawo, maate'yanni xaano wolu manni amadamawo. Konni daafira mannu qoropha hasiissawo. Kayi qoropha giwe giwaa ikkiro wona fushshiteyohu mangiste fushshiteyohu wiinamu lalla yanna lallawi duucha mannu qoosso ki'aawo lallawaati kuni. Mannu gamba yaa godo'la tini qoossote. Kayinni qarrante mangiste konne dhibba hoolateeti konne lallawa lallabbeyohuna konni lallawi garinni mannu qorichishamawokki gede wiinamu mangiste kultaare macciishshe xeenu ogeeyye kultaareno macciishshe umosino gatise konne dhibba halamme hunnayi gede gargariro danchate tawo sokkano. Tini yanna xa dagate hedo cu'mishiinsheemmowa dihee'no. Korkaatuno tini xisso duuchu mannita qoosso mannu hasirawo hasattonni hala'ladorichooti gaddabbahu woyi ki'aahu. Kuni yaa mayyaate? Tini haja politiku haja dikkiti. Lubbote hajaati. Lubbote hajaati yaa ayee manchino higgete aliidimma ayirrisiisate yinoonniricho qorophe leella hoogiro umikkihunni umosi digatisawo, layinkihunni daga digatisawo. Mittu manchi umosi gatisa hoogironna daga gatisa hoogiro dagate giddo latishshuyti wolqa ba'awo, dagoomitte heeshshoti injo ba'awo, lubbono ba'awo yaate, politiku ikkitono ba'awo. Koye gargarate koye te yannara loonsanni hee'noommorichi xa hedo cu'mishate fulle daga higge sae leellaaha qorichinshe dagate rosicho agidde. Ashangoye mine fante wolqisse higgeno tayisse umonsa agadhinore agadhano gibbe mittee duunanteentinni tonnu manni tonnikkihu minu annaati godoshiishaa nooho honsu manni godo'litara e'eoreeti mittee duunantinore amande higgete hunda hosiinsummo gedensaanni la'ininte gedete hosino chilootira dancha gumulo manna tamaarsiissahota insarano degimo maxxanahonsa garinni woluno insa likki insa aana lae umosi agadhawo gede assate gumulo uyinoyi afuutu ananna sanote to'ana wodhitukki kulleenna gibbe dikkote giddo dikkidhanni millitanni leeltinore sajjiina leemanna higgete hundaati hosiinsoommo. Wolootuno tenne kaameelu ledo hodhishshu ledo noorichinino sasu goommi motore ledo noorichinino yinoonni wodho gobbaa fulte loossaa noore higgete hunda hosiinse kaameela lee kaameela qorichinshoonni. Xaphi yino garinni kassasanteyori lamalayina mitto mannaati tenne wodho sa''aten. Higgete allaalshi borro mini, poolisete borro mini, keerunna ga'labbote hattono dagginno kisse rahote jaddaaleeyyete gumulo aate harinsho yoote mini waaxote illacha tugge woradaho wiinamu lallawi loosu aana hosanno looso loossanni leeltanno. Kuni loosino kaajje sufannoha ikkasi Sidaamu televizhiinera hedonsa uytinno handaaru sooreeyyenna gashshootu bissa coyidhino. Lamu garinniiti wiinamu lallawa loosu aana hosanno gede ayirranno gede assa dandiinannihu. Umihunni mannaho hedo cu'mishiishatenni mannu hedo cu'miro umosi agadhanno gede assatenna hoolloonnire wo'munni wo'ma afawo deerra iillisha dandiinanni. Giwe kayinni hakkoye lallawa sae tayise sa''anno afa hee'renni hedo cu'me hee'renni sa''anno manni aana qoricha adhate loosooti konne loonsanni hee'noommohu. Tennennino ninke woyteno ninkeno ninke kilaastere Alatta Wondooti keennayi hee'noommohu tenne koroonu xissona. Hakko keennayi woyteno ninketi ha'nayi hee'noommo harinsho dixaanni jammarena wossanantino yannara alba koye qoqqowo tantanni yannara foonqe kalaqantino. Hakku gedensaanni kayinni ninke taashshi'neeti hee'noommohu. Taashshi'ne hee'nummo gedensaanni xa keennayi ha'nayi hee'noommo. Arbe arbete barra kilaastereteeti gama keennayihu. Hakkuyira albaanni hamusete barra koye ninkewa keennayi. Hakkuyi gobbaanni looso loossanniiti noohu Abiyyi komite. Xeenunni tawaqqartinoti, poolise nooti, ga'labbonna keeru borro mini nooti, daanyootu geeshsha marte iillitaati higgete allaalshi ledo nooti tini baalantini mitteenni gamba yite anewano abbine keennanna qarru maati foonqe mama no yinannita tenne baala keennanni eela dirrinseno hatte likkenni ripoorte uyinanni adhinanni hee'noommotanna tenne xissono taxxi assate bergixi ninke alba tini xisso jammartu yannara amandummo yannarano wossanaminoha lamalayina settu manni geeshsha bande keeshshiinshawaati worroommohuna hakku manni giddo mittu xissamaanchooti ninkewa leellinohu. Yawo gargara dandiinoommotaati hattee yannarano wossanamino deerri. Xaano ikkiro hodhishshu widoonni noore mitto mancho ofoshshiishawo mitte wombare lamente wombare gonne gonnete nootera mittu callu ofolle harawo hayyo kalaqate widoonnino jaware mannu hedo cu'me uminsanni woyyaawino garinni harayi nootanna awaajjeno ko garinni loosu aana hosiinsanni hee'noommota xawisateeti. Wiinamu lallawi wodho garinni hananfoonnihu qaafo adhate loosi jawaata ikkinota kullanni. Bursi quchumira alba hala'lite leeltanno lamu goommi motore millisa agurtino yaa dandiinanni. Ninke misilenni haa'noommotino tenne leellishshanno. Quchumu giddo kayinnilla teessaano yitanno garinni quchumu gobbaanni motorranna kaameella bikku aleenni hogowate ikkito leeltanno yitanno. Uyinoonke garinni agadhinate hee'noommo. Qoropho agadhine ka'neentinni anga'ne hayishshidhe yitanna maske wodhe yitanna hakkii sa'e kakkiro dagate mittunna lamu gamba yitaawa xeertinye'ne agadhite adhite woradu deerrira noo mannooti ga'labote boromino poolisete boromino xeenu no hattonni agadhitine adhe riqete'ne xibbe agadhitine adhe maske wodhitinikki hadhinoonte gamba yitine ka'ineentinni mittowa tuudantinoonte yite uyitewo qoropho garinni agadhinaati ha'nanni hee'noommo. Quchumu xa laeemmo garinni mannu kune la'inanni hee'noonni afiinsara tuancho tuirekki harawakki garaati noohu. Tuancho tuirekki harawo mannira albaanni fulewo lallawi garinni woradinke poolisete no ikko ga'labbote borro minino qorophisiise saino. Qixaatu geeshsha umosinni iillishe qaxxae saino. Wedella amade doogote hadhanni noore amade yoote minira sayise kaentinni birru qixaate qorichisheeti gana saino. Hakkoye qorophaa daafira manninke maskesi afiisira wodhikki harawakki gede qoropho asse yiteenna baalunku wodhineeti ha'nanni hee'noommo yaate. Deamate korkaati mitu mitu ikkiyokki coye duduwannohu noona nookki xisso haafane awaajino yaanno gedeere hattoore duduwanna mannu hattooreeti bashsho raayinohuna xa dagguta kuu'e yinanna kawiicho laittoha ikka ikkiro samoone xa kawiicho baankete mini akkawaawera mitirino yineenna mannu indewo mini fulate geeshsha mini fula agurate geeshshaati iille noohu. Maakse wodhikki fulaahu dino. Jawu ishiimu geeshsha maakse wodheeti. Biiro eaa manni bashsho mulla raa yaannona baalunku wodhe xa doogote la'inannihu mulla raa manna mannu umisi konnanaahu geeshshiraatina mannu umosi gatisate xa mannu qixxaawote aanaati noohu. Makeenu xa kawiichi ha'ranno woyte xexichu geeshsha yaatenni sayise hogowa aqxaacci no. Tiraafiike noowa calla waajjate gobbaanni tini hidete diagarantino. Motorrano laittoha ikkiha ikkiro xa konni ka'aagge katamu gobbaagge fulittoha ikkiha ikkiro motorrate aqxaaccino no. Yaase yaase xa laittoha ikkiha ikkiro minnate giddooti noo motorra. Hakkiichi coyi'rame rayimma adhe baraaranno daafira hattoorino uurrino yaate didandiinanni. Kayi bashsho geeshshano ikka hoogguro. Mannu agadhate ledo noori de'ne no. Kullayi hee'noonnihu umisi hajora. Lubbo umisite, isi gate minesi gatisa hasiissanno, gobbasi gatisa hasiissanno. Tenne huwatanna wodancha hoogatenni xaano deame yinayirichi halaale dilawino yitawotenni amadatenni hedote giddo amadatenni de'ne leeltawo yininte gede lamu goommi motoreno sa'e sa'e gaxarete akkawaawera gaxarete akkawaawera fulta luphitaworichi leella. Kayi hattee ruxxi assate ninke kaameelu zuurano qooxeessirano noo mitiimma tirate qinaambe hajo la'awo bissa ledo adawu bissa ledo, farcote ledo, hodhishshunna doogote ledo mittee qinaambe loonsanni hee'noommorichi no. Motore anna afidhinote, motore oofawo beetti anna afi'rino, dagateno hala'lado hedo cu'mishiinshoommo. Cu'mishiinshoommo gari nafa rosicho afidhino ikkiro wole woradda kulatenna mangistete loosaasinete yaate assaabbanbeenna heleqqi yaanni leellaworira ninke woradi gede ga'labbote bissa ledo halamme qaafo adhate giddoraati e'noommohu. mararro nookki qaafo yaate. Motorete aana callano dikkino. Bunu mineno mannu yinoonnihu aleenni ofolle leelliro higgete qaafo adhate. Hakkoye calla dikkino. Dikkote giddo xa lawishshaho ninke woradi gede dikkote barra sanosiranna afiisira tenne maaske usudhinokki manchi ayee manchino dikko eiro higgete xa'mamawo gede murci'neeti loonsanni hee'noommo. Polisenke dikkote giddo sanosinna afoosi ashshaqqinokki manchi millisawo ikkiro umisi keeraanchimmano wolu keeraanchimmano agarinokki daafira higgete hunda hosiisseenna higgete allaalano kisse xintiteenna yoote mini gumulo aanna ha'neemmo gara murci'neeti loonsanni hee'noommo. Koyeno assineemmo woyte tee ikkito loonseemmo woyte yanna uyinanni woy madawanya higge gede seeda dinye uyinanni ikkikkinni hajono wiinamu yanna lallawote, gumulono wiinamuyita ikkitanno gedeeti assineemmohu.